lagi, Bang. Udah diem. Diem lu. Diem lu. Diem. Aduh, bro. Habisin lu kita. Ini mah akibatnya. Bos, bos, bos. Eh, Bos. Eh, Bang. Lagi apa nih? Coba lihat HP lu. Nah, HP lu bukan? Iya, tuh gua. Gua cek dulu ya. Iya. Ini benar HP lu bukan? Iyalah HP gua. Kagak percaya banget lu. Ah, ini mah 400, Bang. Eh, bujuk deh. Masa 400? Naikin lah. Ya udah 800 dah, Bang. Udah dah, kagak apa-apa dah. Lumayan. Kalau Bang, gue hitung dulu, Bang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke ya, Bos ya. Ya, Bang. Thank you ya. Ini benar juga nih. Nah, ini pasti bos seneng ini. Eh, tapi ditiup dikit lah, gak apa-apa lah. Nah, gue ini yang capek nih. Enak aja dia semuanya. Ah, dia cuma duduk-duduk doang. Bentar, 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 bentar. Kita cek dulu duitnya, oke? Masih banyak yang mana nih, gua. Wah, masih banyak nih. Rugi gua kalau kasih segini, gua bos. Ah, gue tiup lagi lah, 200. Jadi, bang, jalan, jalan lagi. Ya Allah, Bang. Rupanya parah banget itu. Robi, panggilin Bang Ucup nih dah, bilangin Mas Rogi lagi begini, lagi sakit. Oke, Bang. Ya. Lu sih, Mas Rogi, nggak pakai nungguin gue. Udah diem. Kalau misalkan ada gue, preman habis dong gue. Pelan-pelan deh. Aduh. Lu gimana sih Mas Rogi sampai begini? Emang lu nggak tahu? Bang Rogi yang melonong baik. Lu Mas Rogi, Mas Rogi sampai begini. Waduh, Bang Ucup nggak ada lagi di parkiran. Mesti nyari mana lagi ya? Sono ke sono. Sono kali ya? Ah, ada-ada aja lagi parkir. Bini pakai manggil mau ngapain sih? Nah, Bang Ucup tuh. Bang, Bang Ucup. Assalamualaikum, Bang. Salam. Apa? Itu disuruh ke rumah Bang Roji. Ngapa? Tuh mukanya pada bonyok. Mukanya bonyok. Ya, mukanya bonyok tuh kenapa? Jatuh atau ngapa? Agak kemarin dipukulin sama preman. Hah? Lu yang benar kalau ngomong lu. Terusan, saya aja ditangkap berdua-duaan sama Bang Roji. Wah, gila tuh preman. Ya udah kalau gitu kita ke sana. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Ini gimana ceritanya ini jadi begini nih? Ini Bang, katanya dia diculik. Dan terus adeknya juga diculik, Bang. Dia nyulik adeknya, jadi Mat Roji nyamperin. Habis nyelamatin gituan adeknya diculik, Bang. Jadi dipukul, Bang. Perasaan gue nih kayaknya kayak baru gitu kayak dipancing nih kayaknya nih. Ini Iya, ayah dipancing sono. Untung saya selamatin, Bang. Oh, lu yang nolongin? Iya, Bang. Oh, gitu kalau lu fungsinya teman emang mesti begitu. Cuman saya telat, Bang. Ya udah tapi yang penting dia selamat, kalau enggak kan bisa. Iya. Oh, Adeknya dia juga selamat. selamat juga, Bang. Oh, dia nih yang diculik. Ini, Bang. Penyebabnya Iya, ini. gue kepancing nih, dia diculik, gue selamatin. Oh, iya, soalnya licik tuh si preman tuh. Nah sekarang gini aja, Ji. Gua kebetulan tadi ngeliat Kiai siapa sih namanya itu? Kiai Ali Ansori dia kayaknya tuh. Itu guru aneh, Bang. Hah? Itu guru aneh. Dia nggak tahu dong kalau lu sakit nih. Belum tahu. Ya udah, tadi gue ngeliat dia lagi di musola. Gua panggil dulu aja ya. Iya, Bang, dia. Takutnya keburu jalan. Iya. Iya. Kayaknya dia lagi ngobatin orang juga dekat ke situ. Ya. Lu jalan dulu ya. Iya. Bentar. Maaf Pak Kiai ganggu nih. Saya kan tadi abis ke rumah Mat Roji. Tahu-tahu Pak Roji mukanya pada bengep. Astagfirullahaladzim. Kenapa dia? Gak tahu, katanya sih abis dipukulin preman. Ya Allah. Ya udah, ayo kita ke sana. Ya. Salah masuk. Assalamualaikum. Salah masuk. Wah. Kedatangan tamu. Ini kenapa ini? Kenapa ini? Ya saya Kali. kayak dia katanya habis berantem sama preman. Dia nolongin adanya diculik. Ji. Makanya lu kalau mau bertindak jangan main gerabak gerubuk aja. Lu harus punya perhitungan. Makanya gitu. Iya dia nih ya, malam kayak anak muda. Kadang susah juga saya kasih tahu dia. Terus gimana nih? Diobatin dulu apa? Aneh obatin dulu, ada air nggak? Tolong air putih. Ini aneh baca doa dulu ya. Iya baik. Ntar lu minum Ji, obatnya Ji. Minum maksudnya airnya nih, lu minum nih. Yakin. Nih, diminum Ji. Boleh nih. Baca sholawat. Nahan aja tuh, perutnya sakit tuh. Lu kayaknya digebugin, dikeroyok gitu, maksudnya tuh. Iya kan dia lagi mau samperin. Terus dia dipukul dari belakang. Wow, licik juga tuh. Berarti dia benar-benar kepancing. Iya. Udah sekarang kayaknya dia udah lukanya kan nanti insya Allah sembuh. Nah dia yang saya takutin nih, dia ntar kalau ketemu lagi digebukin lagi, belum lagi repot nih. Nah, ini aneh ada cincin, ente simpen, ente pakai. Ini buat melindungi dia. Tapi ente jangan tergantung sama ini benda. Ente tergantung sama Allah. Ini namanya cuman syarat aja ya, ya Pak Haji. Ya, benar. Cuman syarat aja, jangan langsung wah mentang-mentang ada cincin gua bakalan selamat, nggak gitu Ji maksudnya. Ya, kayak gitu ya. Iya. Ya udah. Nanya Nah. batin. Dah. Kebetulan kan Pak Kiai ada urusan juga Ji. Jadi dia nggak bisa lama-lama nih. Iya. Ya. Saya antar dulu ya. Ya, Ji, mau nganter nih. Makasih Kiai ya. Ya. Oke ya. Iya. Ya, Ji, ada balik dulu ya. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sialan, Mat Roji lolos. Siapa yang berani? Wah, lu. Cungkring mana? Cungkring. Cungkring mana? Dikit lagi datang nih kayaknya dia. Iya sih John. Kayak dikit lagi datang. Lapar banget sih gue. Lu lapar mau makan mulu. Lapar. Si Cungkring no bos. Ah, dari mana aja lu? Dari mana lu? Hah? Biasa bos, jual apa? Bos, dari tadi gue cari lu tempat biasa kok kagak ada. Katanya di sini. Pindah soalnya udah di sono tuh kenapa gue pindah ke sini? Ya kenapa tuh? Takutnya Mat Roji bawa warga ke sini. Gue nggak takut sama Mat Roji. Ngerti lo? Makanya pada pindah ke sini. Terus gimana tuh? Apanya yang gimana? Jual HP. Ada bos, nih bos, duitnya. Waduh. Nah, ya nih. Buat mabok. Oke, mabuk. Bener gak nih? Iya bos, serius bos, gua seriusan. Ya udah nggak apa-apa. Yang penting bisa buat makan sama mabok. Ya nggak? Yoi, betul. Wah, ini apaan bos? Wah. Ini apaan? Hah? Lu mau bohongin gue? Bos, ampun bos. Bos, maaf bos, bos, Jangan, bos. maaf bos, maaf bos, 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 Gini, gini gue lo. Sabar, bos, sabar, bos. Tenang dulu, bos. Sabar, bos. Udah, bos, bos, kita Sabar. kalau bos. Kita mendingan fokus ke Matroji aja, bos. Iya, Matroji aja kita Udah nih, bos, sekarang. nih pegang dulu dikit, bos. Kali ini lu gue maafin. Sekali lagi lu kayak gini, abis lu sama gue. Iya bos, Pokoknya lu cari Matroji. siap bos, siap. Ngerti lo? Siap bos, siap bos. Gak mau tahu caranya kayak gimana, pokoknya lu harus nemuin. Iya bos, oke bos, oke. Mana? Nggak ada. Dia biasanya nongkrongnya di sini nih. Nggak ada ya? Ini tumbenan ini. Mana lagi dong? Ya udah kita coba cari dulu dah. Lu tahu kan tempatnya? Kita jalan aja dulu. Pengen kemana? Udah lu ikut aja dulu. Ya dah. Yuk. Ikut gue lo. Ya. Gimana ya? Coba cari lagi dah. Oke. Tunggu. Mana lagi kita ya? Dari kemana-mana gak nemu-nemu. Oh iya. Coba dah lu dulu dah. Sono ya? Iya, coba lurus dulu. Udah dah. Bro, bentar. Ya. Mau tanya, lihat Matroji gak? Matroji. Oh dia udah lama pak nggak kelihatan. Katanya sih kata warga sakit. Oh ya udah. Makasih ya. Ya mari pak. Sakit, Cir. Aduh, makanya. Iya. Tadi kita cariin nggak ketemu-temu. Pantesan ya kan. Bagus dah. Nah, telepon dah si bos. Oh iya, telepon. Kabarin. Tanyain dia di mana. Halo bos. Lagi di mana bos? Kita ke sana ya. Oke. Ya. Ngomong apa tuh? Kenapa sih? Ya sorry banget ya gue kagak ikut ke sana ya. Kenapa? Ini gue kepikiran banget sama bini gue. Bini lu kenapa? Bini gue sakit. Ya makanya itu tadi tuh gue umbat terus duit. Udah, Buat berobat itu bini gue terus lah. Ih, kalau sakit gue nggak bisa ngomong apa-apaan dah. Lu ngapa nggak bilang tadi kalau lu ngembat tuh duit karena istri lu sakit? Ya bukannya nggak mau bilang. Ya gue takut. Ya lu tahu kalau buat gimana. Galak minta amplop. Udah. Makanya gue itu diem-diem ngambil duit. Udah dah, sana dah. Gue juga gimana gitu udah sana dah. Ntar dulu jangan buru-buru. Kenapa? Ntar gue bilang ke bos dah. Iya, bilangin bos. Oh yaudah ya. Ini sorry banget ya gue kagak Iya, ikut iya, ya. Ya gue pamit ya. Iya. Ya. Ya. Terus salam buat bini lo. Ya siap. Nggak bilang sih tadi. Mana tuh bocah? Katanya mau kesini. Lah, tuh dia. Bos, Bos. Cungkring mana? Kalau bos, jadi gini. Tadi si Cungkring bilang, bini katanya sakit. Nah, makanya dia nggak ada sekarang. Tadi dia mau bilang sama bos, cuman dia takut katanya bos. Iya bos, dia takut sama bos. Makanya kita yang bilang jadinya. Kenapa nggak bilang dari tadi? Kalau tahu gitu gua nggak kayak gitu. Kan dia takut bos sama gua. Ya, kalau di ngomong mah dari awal nggak bakal kayak gitu gua. Nggak tega juga. Oh iya, masalah si Matroji gimana itu? Gua pengen Masalah dengar. Matroji nih Iya. bos. Nah jadi itu kita tadi bertiga udah nyari tuh bos tuh. Kita cari ke tongkrongannya kagak ada bos. Akhirnya karena kita disuruh sama bos nih kan. Oh. Kita nekat nih, kita beraniin diri masuk ke tongkrongannya kan tuh. Ke ininya bos, kampungannya bos. Oh, Nah itu udah cari-cari nggak ketemu juga tuh ternyata. Akhirnya kita ketemu orang yang tahu Matroji. oh. Kita tanyain dah tuh, bang, lihat Matroji gak? Kagak sih, udah lama kita nggak lihat. Katanya sih sakit gitu katanya. Nah, kan kabar bagus bos. Bener sih. Cuma nih masalahnya apa? Gua belum nampol dia. Dengan tangan gue sendiri nih. Iya sih bos, kita setuju juga bos. Cuman kan kita lebih luasa bos kalau nggak ada dia. Iya, kita bisa malak di areanya dia tanpa dijagain sama dia. Kita bisa mabok. Waduh. Betul juga lu. Duit tambah banyak. Wah. Yaudah, sekarang gini aja. Apa? Lu beli minum, gimana ya? Malam ini kita mabok. Mantap. Eh, enggak? Ari. Nih, gitu. Waduh, banyak juga. Widih, banyak bener tuh duit. Sekalian lu beli makanan, martabak kek, kacang kek ya. Mantap. Rokok gimana bos rokok? Udah sekalian lu beli dah. Oke, makasih bos ya. Ya bos. Oke. Ya, Oke. Bener juga. Nggak matroji nih. Woi, mana sih orang? Dulu bang, siapin dulu duitnya. Udah cepetan. Mau banget. Hanya segini doang. Nah, gitu dong. Tuh, sih, hitung lu berapa? Udah, Gini doang. udah biasanya gitu. Udah. Besok gue datang lagi. Besok harus lebih banyak. Neng, mana jatah? Itu doang. Halo, Neng. Coba, ini mah kurang, Neng. Kurang. Aduh. Nah, Nah, gitu dong. gitu. Yaudah, ya, yang cantik. Ntar abang balik lagi. Di sini. Nah, gitu dong. Bro, Tora. Gitu dong. Ya. Makasih ya. Bro. Jatah. Lah lu datang aja. Inisiatif nih. Nah, gitu dong lu. Thank you ya. Besok gue datang lagi. Oke. Woi. Mana jatah gue? Doang. Besok. Ya. Datang besok lagi. Thank you ya. Eh. Mana jatah? Ya, lagi sepi, Bang. Kalau sepi apaan lu? Udah, apa di depan lu? Lu nggak usah alasan lu. Beneran, Bang. Ganti, ganti, ganti. Gak ada, Bang. Jangan, Bang. Oh, Ngapain, Bang? mana? Gak ada, Bang. Cari, cari, cari. Gak ada, Bang. Cari, cari. Diam lu. Bang. Pegangin dulu. Jangan diambil, Bang. Berisik lu, diam. Jangan cari, Bang. Wah, ngebohongin gue. Ambil semuanya. Wah, Thank you ya. diam lu. Bu. Banyak, Bu. Aduh, apes banget hari ini. Selama kagak ada Matroji jadi kagak aman. Ntar gue balik lagi. Roji, lu kalau udah punya ilmu tinggi, jangan sombong. Jangan suka ngeremehin orang. Kita tuh jadi orang tuh kudu tawadu. Ente tuh harus rendah hati. Ente harus punya ilmu padi. Semakin berisi, semakin menunduk. Jangan merasa ilmu ente udah tinggi. Jadi ente sesuka hati dan jangan juga ente merasa lebih baik dari orang lain. Nah, ini nasihat aneh, ente jangan lupa ente bawa dan jangan lupa lagi pesan aneh. Jangan lupa sholat. Baik, Guru. Udah, ente balik ya. Kita tuh Jar, kalau jadi laki kudu jaga kehormatan. Iya bang. Jangan sampai kita mau kehormatan kita diinjek-injek sama orang. Iya bang. Nah lo Iya. kudu sering latihan biar kagak kejadian kayak kemarin tuh. Gua aja kayak gini masih bisa kecolongan, apalagi lo. Makanya di luar sana kan banyak orang-orang pada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nyangkung, masuk. Gimana nih Ji keadaannya? Alhamdulillah, udah mendingan gue sekarang. Berkat guru gue. Alhamdulillah. Coba kemarin lu ngajak gue. Kalau kemarin ngajak gue, habis tuh preman sama gue. Tangan gue habis ngeliat orang kayak dia, tangan gue bawaannya gatel banget. Gue udah pengen gaplokin tuh deh. Apa lo senyum-senyum? Lu nggak tahu yang nyelamatin Matroji siapa ya? Gue yang nyelamatin. Lu ngeremehin gue. Lu gue tabok miskin lu. Iya bang, iya bang, iya bang. Udah, iya gue tahu lo yang nyelamatin. Santai, santai, santai. Jadi gimana nih? Kita balas dendam tuh dia. Gue nggak terima kalau lu digituin. Lo jangan gegabah, Pung. Lihat kemarin, gue aja kecolongan. Dari situ aturan kita belajar. Jangan main gerabak gerubuk aja. Nah lu kan dikasih cincin, buat apa dikasih cincin? Lu berarti kuat dong berani lawan dia, Pade. Ini kan cuma syarat. Ya kita, walaupun nih cincin apa namanya dikasih sama guru gue buat jaga diri, tetap kita kudu latihan. Nggak bisa kita patokan kita cincin gini. Ntar kita ke rumah guru gue. Ah, kebetulan tuh. Ayo dah. Tak dulu, santai dulu, kita ngopi dulu. Nah, bagus tuh. Oh, ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ada apa Roji? Kagak guru, ini kita mau latihan silat. Oh ya udah. Tapi ngajak temen-temen kagak apa-apa. Nah malah bagus. Anak Betawi itu kudu bisa main pukul. Selangkah dua langkah, anak Betawi kudu bisa main pukul. Berarti langsung turun ke latar nih guru. Tak dulu. Ente udah pada sholat isya belum? Udah guru. Udah, Pak Kiai. Oh ya udah kita ke latar langsung. Oh ya udah. Yuk. Ada baiknya sebelum kita mulai latihan, kita berdoa dulu. Semoga ente-ente pada diridhoi oleh Allah. Amin. Siap. Udah. Pukul jurus. 1, Hup. 2, Hup. 3, Hup. 4, Hup. 5, Hup. 2, Hup. 3, Hup. 4. Hup. Sekarang pukul tangkis. Pukul. Hup. Tangkis. Tangkis. Pukul. Hup. Lo jangan kelemer. Yang benar. Anak lagi tuh yang benar. Yang gagah. Ulang. Pukul. Hup. Tangkis. Tangkis. Pukul. Hup. Pukul. Nama lu siapa? Namanya saya Rian, bisa dipanggil Jangkung. Oh, ya udah, Kong, lo istirahat. Iya. Lu siapa? Nama saya Izhar. Biasa dipanggil? Izai. Udah, lo istirahat. Oke, Mas Oji. Lu masih inget gak jurus yang gua ajarin? Masih guru. Ya udah, lu lakuin. Hup. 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 Ja. Hup. Hup. Ja. Ya udah, latihan hari ini cukup. Ternyata lu masih ingat apa yang gue ajarin. Iya guru. Sekarang lu mending pada pulang. Udah malam nih. Udah. Guru ya. Udah, makasih guru ya. Pamit ya. Ya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hati-hati ya. Ya. Cek, gini tuh. Banyak kan. Enak juga ya duitnya. Iya lah. Lo hitung lah tuh. Bukan gak usah ngitung. Ah, lu mah bego. Itu yang ada Mat Rudi untung juga ya. Wah, iya lah, ada kan lebih bebas kita. Tuh. Jadi berapa tuh? Ini kalau kita kasih bos, itu pasti seneng nih. Oh iyalah. Siapa tahu kita dapat bagian nih. Oke. Udah kita masih dapat ya. Oke, siap. Woi, mana setoran? Woi, mana setorannya? Nah lu lagi bangsat. Mat Roji. Sialan. Gak kenal lagi. Kunci telepon. Ya halo. Di base camp gue. Gue juga baru sampai nih. Udah lu cepet sini. Iya. Buru lu sini. Gue tunggu. Bos. Tadi kita ke rumah bos, nggak ada. Iya, nggak ada bos. Nah, gue malah, gue kira lu pada di sini, makanya gue kemari. Gimana tuh? Setoran selama ini lu tarikin? Halo, bos. Aduh, tenang aja bos. Aduh, sahabat ngambil. Nah, banyak kan bos? Tuh, bos. Main kan bos. Ini nih hasil selama seminggu nih lu tarikin? Iya bos. Banyak juga ya. Iya kan, soalnya lagi ada Mat Roji, kita untung bener. Iya bos, jadi kita bisa tarikin tuh yang di wilayah-wilayahnya Mat Roji bos. Mantep juga nih anak buah gue. Iyalah kan, siapa dulu bosnya kan? Anak buah bos Badul. Yoi. Banyak juga. Ini jatah lo. Aduh, makasih bos ya. Ini jatah lo. Makasih bos ya. Capek diri bos. Tapi gue bingung nih. Bingung apa bos? Kenapa si Mat Roji kagak kelihatan batang hidungnya selama 2 minggu nih? Apa separah itu? Bos. Si Mat Roji? Bos gak lihat nih bos. Tangan gue mau gedebong pisang. Gedean tangan gue bos. Gue hantem tuh muka tuh. Buh. Ya gak? Bos. Congkreng. Bini lu gimana? Udah sembuh? Udah meninggal bos, udah meninggal. Meninggal. Kasian juga lo. Iya. Ah, udahlah bos, nggak usah dibahas lagi. Siapa yang ngebahas? Udah. Lu jangan. Nah, orang gak ada yang ngebahas. Buat lo nih. Apaan nih bos? Buat lo, udah. Aduh, makasih banyak ya bos ya. Aduh, emang bos baik dah. Emang baik dah. Nah, gue pijitin bos ya. Oh iya bos, tadi gue ketemu Mat Roji. Terus? Pas gue lagi malak sama si Gembul nih, gue ngeliat dia. Pengen gue samperin dia malah lari. Kenapa lo gak kejar? Kan gue sama Gembul fokus ini bos malak. Kecuali kalau dia ganggu gue berdua, baru gue kejar. Kalau perlu gue bawa kesini malah. Iya bos, bener tuh bos. Tadi aja nih bos, ngeliat gue bos. Beh, Kicep bos. Gue bentak dikit langsung kabur deh bos. Ah, dia doang gak ada apa-apaan nih bos. Dia tuh emang udah takut, bos. Itu kan kata lu pada. Kalau emang Matroji takut sama lu bawa dah Matroji kemari. Gue belum puas nih. Sebelum gue mukul pakai tangan gue sendiri. Bukan apa nih? Gue mau mastiin Matroji bener kapok apa kagak. Tenang aja bos, tenang. Ntar gue tenteng kemari. Yaudah. Sekarang kita mabok. Oke, Kita hibur nih si Cungkring. Ayo, bos, jalan, bos. Ayo. Emang bos dah yang pengertian sama gua. Gue pengen lihat lu buktiin omongan lu yang kemarin. Ngerti lu? Lu bawa Matroji ke tempat biasa gue ngeksekusi orang. Gue tunggu di situ. Siap bos. Lu lakuin sekarang. Siap. Yuk. Sepi banget bang ya? Iya ini yang pada liburan paling ke puncak kemana? Soalnya hari Minggu. Iya juga nih hari Minggu soalnya ya, pada holiday. Ya, kayak hari-hari seperti hari Senin, besok kan ibaratnya rame orang-orang pulang kerja yang mau berangkat. Iya. Apa? Woi, Matroji, woi. Ini lo kalau berani. Ini dia yang gue tunggu. Sekarang dia nggak bisa macam-macam lagi. Karena ini ya terakhir buat dia. Dikira gue takut. Udah kepalang tanggung. Mandi biarlah basah. Sekarang lu duluan yang maju. Siap bos. Lu sekarang gua habisin lu. Lo tandingannya gue. Ingat Patroji, kalau ngadepin orang pakai nafsu, jangan ente lawan juga pakai nafsu. Tapi tetap tenang dan pakai akal. Ampun Matroji, Matroji. Halo Pak. Ya saya mau lapor nih Pak. Ya saya nangkap penjahat nih. Saya ada di Jalan Salak nomor 12. Ya Pak, baik-baik saya akan jagain sini.